Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, hnub no yog hnub tim 9 lub 10 hli xyoo 2021. Muab qhov xov xwm no coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Nyob rau hnub no thaum tav su ntawd muaj ib tug neeg, nws mus nqa tau ib lub mos txwv li no los txog, nws kuj muab coj los txiav yom, nws muab coj los txiav, yog li ntawd ua rau lub mos txwv no tawg raug nws sab kawg nkaus. Yog li no lub sij hawm no lawv kuj coj nws mus hoo maum, coj mus kuam lawm, tiam sis tsis paub tias tus neeg uas ua lub mos txwv tawg no nws puas yuav zoo li cas rau li cas. Xws li lub tsheb ntawm no yog lub uas tuaj nres ncaj rau qhov nws uas tab tom txiav lub mos txwv ntawd thiaj li ua rau lub tsheb no muaj ceem kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd txij no mus txhawm rau qhov tsis pub nkim lub sij hawm, yog li no kuv muab qhov video uas yees tau ntawm no coj los tso pub rau sawv daws tau saib. No na, lawv txiav lab pawg na. ສະພາບລົດທີ່ມາຈອດໃກ້ນີ້ເດີ້ no na, lub tsheb tuaj nres nyob ze ze no, lawv txiav lub lab npawj ntawm no. Nws ua nws li cas, nws txiav lub lab npawj no na. Lub no yog lub mos txwv na, lub daj daj no na. Lub daj daj no. Tawg ces tseem tshaj plaws li. Xov xwm kub kub tshiab tshiab tam sim no na. Neeg mas tuaj saib coob tiag tiag. Lawv thauj tus neeg, lawv thauj tus neeg uas pais na. Nyob ntawm Phoos Roob no na, Phoos Roob na. Lub tsheb no mas raug muaj ceem tiag tiag. Kev na, kev lab npawj tshaj plaws sab hauv tiag tiag. ເຂົາເອົາໄປທາສີໃໝ່ ເຮັດໃຫ້ມັນບໍ່ຄື ຖ້າຫົວມັນເປັນຂາວ. Tawg no na.